Yeej yog li koj hais kawg os tij, cov neeg tawm tsam koj ces yog tus ruam xwb. Kuv pom tau tias koj ua tij thiaj li tiv thaiv peb Hmoob Nyab Viaj Nam no xwb os tij. Ua tsaug os. Ua tsaug rau koj tus kwv koj bình luận cov lus no los txhawb kuv zog na. Kuv tsis kav hais tias kuv yog ib tug uas yuav los pab peb Hmoob Nyab Laj li cas, tab sis mas kuv pom yam uas tsis ncaj ncees, kuv pom yam uas lawv cov nyob sab nraud lawv niaj hnub cem peb nom tswv Nyab Laj li ub li no. Lawv niaj hnub cem tus ub tus no, lawv tias peb nom tswv Nyab Laj coj tsis ncaj ncees, tab sis thực tế peb yeej pom hab peb yeej paub meej meej hais tias Nyab Laj yeej ua zoo li cas rau peb cov Hmoob, Nyab Laj yeej hlub peb cov Hmoob npaum li cas. Tej nyuag tsev kawm ntawv, tej nyuag kev kho mob, tej nyuag kev tuaj zej zog, tej nyuag teem taw, tej nyuag bất cứ yam twg Nyab Laj ua tau, Nyab Laj ua tag nrho rau peb Hmoob lawm. Yog hais tias lawv cov sab nraud zoo zoo li Vam Meej Vaj lawv thiab Ntsuab Zoov Vaj lawv thiab lawv cov muaj ib txhia thiab, yog lawv cov ntawd tau los ua nom mas ntshai lawv cov ntawd haj yam paub laug peb cov pej xeem, ntshai lawv cov ntawd mas haj yam ua phem rau peb cov pej xeem Hmoob no na. Lawv cov ntawd quav tswv tog twg tuaj twb tsis paub, lawv ces lawv tsuas yog niaj hnub niaj hmo nrhiav kev los tawm tsam peb nom tswv Nyab Laj xwb. Vim thaum lawv ua txhaum ne, lawv nyob tsis taus lub teb chaws no ne, lawv thiaj khiav ne. Nim no lawv niaj hnub pab cov neeg uas ua txhaum, ua txhaum nom tswv txoj kev cai nyob tsis taus no lawv thiaj khiav mus rau sab tid. Lawv rov qab muab cov tid phỏng vấn, lawv cov phỏng vấn tid ces rov qab hais rau peb Nyab Laj tias nws tsis txom kev ntseeg, nws phem li ub li no, tab sis mas peb Nyab Laj cov tự do tôn giáo, peb Nyab Laj tsis tsim txom kev ntseeg li lawv hais no na. Tiam sis kuv hais ib qho li no tsis yog cem peb Hmoob os, tab sis mas yeej muaj tseeb thiab tiag, peb Hmoob Nyab Laj muaj ib txhia tsis sawm zoo thiab. Peb Hmoob Nyab Laj no mas muaj tej txhia uas toob nkeeg khwv noj khwv haus, niaj hnub xav nrhiav teeb meem rau ub rau no no mas cov tib neeg ntawd niaj hnub mus noog Vam Meej lawv hais. Tos Vam Meej lawv hais ib yam ob yam dab tsi los nim thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj xib hwb, xib hwb, Vajtswv nyob nrog koj. Tab sis mas nej twb tsis paub hais tias Vam Meej twb tsis yog xib hwb no na. Vam Meej twb tsis yog xib hwb, Vam Meej tawm tav no txog hauv Vam Meej cov video na. Kuv twv nej mus nrhiav tau ib qhov twg Vam Meej hais txog ib nqe Vaj Lug Kub twg rau nej noog. Vam Meej twb tsis hais txog ib nqe Vaj Lug Kub twg, Vam Meej niaj hnub tawm tsam teb chaws xwb na. Vam Meej niaj hnub hais txog nom tswv xwb na. Vam Meej niaj hnub hais ub hais no xwb na. Cas nej pheej muab hu Vam Meej hu xib hwb? Muaj ib txhia tib neeg Viaj Nam tsis tshua sawm zoo, thaum uas luag qhia kom nej tsis txhob poob rau kev txhaum no ces nej tsis mloog. Ib yam li xyoo 2011, kuv txiv twb yog ib tug uas ua rau tswv zos, ua rau công an viên nyob rau hauv lub zej zog. Thaum lawv ntxhov ntxhov lawv yuav mus khiav mus, lawv niam tias Nyab Laj yuav tua peb Hmoob, es lawv tuaj sai lub trường tiểu học Lam Vam Kaug rau cov me nyuam kawm ntawv xwb los lawv cov Hmoob niam tuaj hais tias, ub, tej ntawd lawv tsuas yog lam sai tsev xwb, qhov tseeb tias lawv yuav ua tub rog nkaum thiab lawv yuav muab ua tej ntawd rau chaw tsim txom Hmoob, lawv ntes Hmoob mus tej pawg rau hauv yuav muab Hmoob tsim txom. Lawv hais li ntawd tab sis mas txawm tus tswv zej tswv zos yuav hais npaum li cas tias tsis txhob ntseeg lawv cov sab nraud hub ntshua, vim nej ntseeg cov lawv sab nraud ces nej yuav tsis tau zoo no, tab sis mas lawv nim mus iab liam rau tus tswv zos hais tias, ub, tus yawm no yog tus yawm tua Nyab Laj taug, tus yawm no yuav tua Hmoob, tus yawm no yog tus yuav muab peb Hmoob kom mus rau Nyab Laj ntag, tus yawm no yog tus yawm siab phem no. Lawv cem cem tus tswv zos li ntawd na. Tab sis mas kuv hais rau nej, thaum kawg na, lawv mus tam tseeb lawv raug teeb meem ntawm tiag tiag na, lawv khiav tawg teb tawg chaw ib txhia khiav mus rau Los Tsuas ib txhia, khiav mus tim Nam tim Thaib ib txhia, khiav mus rau tim Maj ib txhia, khiav mus ua Suav zog na. Muaj ib txhia khiav rov qab los rau peb qab teb chaws no na, los txom nyem tshaj plaws, muab liaj teb muag tas na, txom nyem tshaj plaws li na. Thaum kawg lawv mam li rov qab los tias, lam li thaum peb noog koj hais mas peb twb tsis ua li no los ho. Thaum peb hnov koj hais lawm peb xav tias ntshai koj yuav tuaj Nyab Laj tog no, tiam sis thaum ntawd twb lig dhau na. Txawm li ntawd los cov tseem nyob teb chaws Viaj Nam tseem tau zoo na, cov mus khiav mus tav no tau kaum ntau nees nkaum xyoo, tav no lub neej tsis zoo hlo na. Nej puas paub? Vim li ntawd peb yuav tsum nyob peb lub teb chaws no peb tsum hwm peb tej nom tej tswv. Tej nom tswv tej tus tsis ncaj los yog tsis ncaj qee tus xwb, nws tsis yog txhua tus tsis ncaj. Đường lối của Đảng hab đường lối của nhà nước na, luag luôn yêu thương nhân dân na, luag tsis muaj qhov kws lawv cov nyob sab nraud lawv tseem tias chính sách ngu dân no. Peb teb chaws Viaj Nam tsis muaj cov chính sách ntawd na. Lawv cov nyob sab nraud mas lawv tseem hais tias, Peb Viaj Nam mas niam tsis hlub Hmoob, niam txhob txwm muab Hmoob tshawb mus nyob pem tej toj roob, es yuav cia Hmoob raug kev txom nyem. Tiam sis qhov tseeb tiag peb Viaj Nam tsis tau tshawb cov Hmoob mus nyob pem tej toj roob es cia Hmoob raug kev txom nyem. Lawv iab liam lawv ntxo tib neeg xwb. Yog ntawd ces peb cov Hmoob yuav tsum tsim dheev tsis txhob mus noog cov sab nraud hais peb thiaj tsis raug kev txom nyem.